Rok pański 1278. Zachodnie granice Wielkopolski znowu płoną. Czerwony orzeł Brandenburgii coraz śmielej spogląda na wschód, na gniazdo białego orła Piastów. Ambicja i żądza władzy pchały go ku polskim ziemiom, a napięcie rosło z każdym dniem. Nadchodził czas, gdy oba orły miały zmierzyć się w walce. Witam słuchaczy i widzów moich podcastów historycznych. Jak widzicie, przenosimy się do XIII wieku. Jeszcze nie opadł kurz po walkach z Czechami i Ślązakami, jeszcze nie ucichły echa zdrady i traktatów, gdy z cienia wyłania się nowe zagrożenie. Monarchia brandenburska. Bogaci, bezwzględni i rządni ziemi, margrabiowie brandenburscy ruszają ku Santokowi, bramie zachodu. Bramie, którą Wielkopolska utraciła już zbyt wiele razy. W Poznaniu, w chłodnych murach książęcego zamku, Bolesław Pobożny wpatruje się w pergamin. Jego twarz to mozaika zmęczenia i gniewu. Wie, że nie ma już czasu, wie, że musi działać. Jeszcze raz ostatni mówi cicho. Ale to szept, który przesądzi o losach kampanii. Bolesław, choć wiek przygiął mu ramion, nie stracił ducha. Ten sam, który niegdyś maszerował na Kraków, teraz kieruje oczy na zachód. Dołącza do niego Mściwoj II, książę Pomorza Gdańskiego, sojusznik stary, lecz wierny. Ich porozumienie to nie tylko wspólna sprawa, to akt obrony przed rozpadem. Bo Polska, choć dzielnicowa, choć rozdarta, wciąż walczy o godność. Między Wartą a Odrą. Kampania rusza w lipcu, lato ciężkie, duszne, parne. Przez lasy, bagna i zniszczone wsie armia Bolesława rusza w stronę spornych terenów. Na czele jadą chorągwie z białym orłem i pomorskim gryfem. Pancerze lśnią w słońcu, bębny biją rytmicznie. Duch wśród wojów wbrew wszystkiemu jest bojowy. Przez 8 dni sieją spustoszenie, palą podgrodzia zajęte przez Niemców. Przerywają linie zaopatrzenia. Mieszkańcy Gorzowa i Santoka patrzą z trwogą na zbliżające się oddziały. Zaskoczenie działa na korzyść Piastów, a wojna jak zawsze nie zna litości. Pod Myśliborzem dawnym Soldinem dochodzi do starcia. Wieści o polskim marszu docierają do margrabiego Ottona V Długiego. Brandenburski pan, młody i mniej doświadczony, decyduje się zareagować. Zbiera siły i rusza z Gorzowa. Liczy na efekt zaskoczenia. Chce przeciąć drogę powrotu Bolesławowi. Nie wie, że to on wpadnie w zasadzkę. Polacy znają tę ziemię lepiej. Wiedzą, gdzie bagna, gdzie brody, gdzie ścieżki prowadzą do przełęczy. Pod Myśliborzem dochodzi do walki, której nie przewidział nikt, ani kronikarze, ani politycy, ani sam Otton. A jednak to właśnie tu, między lasami i wodą, rozstrzygną się losy zachodniej granicy Wielkopolski. Mgła wilgotna i lepka jak pańczyna, o świcie otula pola pod Myśliborzem. Drzewa szepczą w ciszy, a ziemia ciężko przeorana końskimi kopytami paruje resztką nocy. W obozie polsko-pomorskim krzątają się pachołkowie, zbroje skrzypią, trzaskają rozpalone ogniska. Bolesław Pobożny już w Kulczudze. Siedzi nieruchomo wpatrzony w horyzont. Nadciągają, mówi krótko, bez emocji. Mściwoj II, stojąc obok, spluwa w trawę. Otto V nie czekał długo. Prowadził swoje siły z Gorzowa, licząc na zaskoczenie i przewagę liczebną. Ale nie zna tych terenów, nie zna też ludzi, którzy walczą o coś więcej niż ziemię, walczą o honor. Słońce nieśmiało przybija się przez opary i wtedy z lasu wyłania się wróg. Brandenburskie sztandary, czerwone z czarnym orłem, falują jak wściekłe języki ognia. Jazda Ottona rusza pierwsza, pewna przewagi, ale trafiają na błoto, na podmokły teren, który Polacy wybrali celowo. Chwilę potem róg. Z lasu w szyku wachlarza wychodzi polska piechota, łucznicy z Nakła, topornicy z Pystr,
Kopijnicy Mściwoja, ich krzyk przeszywa powietrze. Za Bolesława, za Santok! Brandenburczycy próbują przegrupować się na wzgórzu, ale tam już czekają ukryte roty jazdy. Uderzenie z flanki zadaje im cios. Walka trwa wśród trzasku tarcz i jęków rannych. Kurz, krew i wrzaski mieszają się w piekielny chór. Przełamani, cofają się. Brandenburska jazda traci szyk. Zostają otoczeni, część z nich rzuca broń, inni giną, próbując uciekać przez podmokłe tereny. Otton V, widząc, że bitwa jest przegrana, zmuszony jest do odwrotu. Ranny w rękę zostaje odwieziony do Gorzowa. Tam w twierdzy zamyka się za murami, podczas gdy Polacy odzyskują kontrolę nad całym polem walki. Bitwa nie trwała długo, nie kosztowała wiele. Na polu leżały ciała zarówno przyjaciół, jak i wrogów. Bolesław nie wydaje triumfalnego krzyku, patrzy tylko przed siebie. Santok jest nasz, mówi do Mściwoja. Ale długo go nie utrzymamy, jeśli Polska będzie tylko zbiorem ambicji. Kiedy zapadła noc, nie było wiwatów. Zmęczeni rycerze spali tam, gdzie upadli, na trawie obok rannych i trupów. Ogień obozowy tlił się leniwie, a strażnicy, choć wyczerpani, trzymali wartę. Bolesław pobożny nie spał. Siedział sam w ciszy wpatrzony w płomień. W dłoniach obracał sygnet rodowy, symbol piastów wielkopolskich. Wreszcie zniżył wzrok. Ostatni raz szepnął, choć nie było nikogo, kto by mu odpowiedział. Nazajutrz ruszono na Santok, twierdzę, nad którą unosił się dym wojny od pokoleń. Brama do Wielkopolski, tam gdzie Warta i Noteć splątały się jak warkocz, tam stała warownia, stara, nadgryziona czasem, ale wciąż strategicznie ważna. Załoga brandenburska nie czekała na oblężenie. Gdy tylko wieść o klęsce pod Myśliborzem dotarła do ich dowódców, porzucili warownię. Gdy oddziały Bolesława i Mściwoja przekroczyły rzekę, nie było już komu się bronić. Brama była otwarta, sztandary z czarnym orłem rzucone w błoto. Na miejscu powiewał znowu biały orzeł piastów i czerwony gryf Pomorza. To nie koniec, powiedział Mściwoj. Brandenburczycy wrócą, a Polska wciąż śpi. Tymczasem w Gorzowie panowała atmosfera strachu. Otton V, ranny i upokorzony, zabarykadował się za murami. Jego ludzie, zwykle butni i bezczelni, teraz chodzili z pochylonymi głowami. Wieść o klęsce rozeszła się szybko. Brandenburscy posłowie szeptali o potrzebie rozejmu, ale Otton nie zamierzał się poddać, nie teraz. Polska nie zjednoczy się, powtarzał. Nie ma jednego króla, nie ma jednej woli, zniszczymy ich od środka. Nie wiedział jednak, że czasem jedno zwycięstwo może stać się symbolem większym niż 1000 traktatów. Jesienią 1278 roku Bolesław wrócił do Poznania. Powitano go z honorami, ale jego spojrzenie było gdzieś indziej. Odsunął się od polityki, więcej czasu spędzał z rodziną w ogrodach, z dala od rad i bitew. Jego serce, przepełnione honorem, bólem i rozczarowaniem, nie potrafiło zaznać spokoju. Zmarł kilka miesięcy później. Kronikarze pisali o nim z szacunkiem, że był ostatnim piastem, który walczył o ziemię nie dla siebie, nie dla Polski, że nie miał korony, ale nosił ją w sercu. I że pod Myśliborzem pokazał, że nawet stary książę może jeszcze raz poderwać kraj do walki. Minęły miesiące. Śnieg przypruszył pola, które jeszcze latem nasiąknęły krwią pod Myśliborzem. Rzeki zamarzły, a mury Santoka otuliła cisza. Wspomniane zwycięstwa nie dało się zamrozić. W karczmach, przy ogniskach wśród rycerzy i mieszczan szeptano o tej bitwie z niedowierzaniem. Że oto stary książę, którego wielu już spisało na straty, potrafił jeszcze raz stanąć na czele wojska. Że Niemcy, pewni siebie, bogaci i dobrze uzbrojeni, zostali pokonani przez ludzi, którzy mieli więcej wiary niż zbroi. W klasztorach przepisywano kroniki. W nich nieśmiało, ale wyraźnie pojawiało się imię Bolesława Pobożnego jako obrońcy granic. Nie król, lecz książę z honorem, a dla rycerzy młodego pokolenia był przykładem, że walka o Polskę ma sens. Nawet jeśli sama Polska nie wie jeszcze, czym chce być.
Ściwój drugi wrócił do Gdańska z poczuciem spełnienia, ale i ciężarem. Wiedział, że to sojusz z Wielkopolską pozwolił mu przetrwać najtrudniejsze chwile, lecz też widział kruchość tej jedności. Każdy książę miał własne ambicje, każde miasto własne prawa. A w cieniu granic czaił się nowy wróg. Nie ten z mieczem, co z pergaminem. Dyplomacja, układy, małżeństwa, zdrady. Brandenburgia nie zapomniała. Otto V nie zrezygnował z planów ekspansji. Gorzów stał się ponownie punktem wypadowym na pogranicze. Czas grał na jego korzyść. Polska była nadal rozbita, pozbawiona wspólnego tronu, bez jednego głosu. I choć Santok przez chwilę powrócił w polskie ręce, już po kilku latach znowu przeszedł pod panowanie marki brandenburskiej. Tak jak Bolesław przewidział, trudno było utrzymać coś, co nie miało oparcia w jedności. Myślibórz nie stał się symbolem jak Cedynia czy Legnica. Nie był wielką batalią o cały kraj, ale był znakiem, że nawet w epoce rozbicia dzielnicowego można było działać wspólnie. Że Pomorze i Wielkopolska mogły bić się w ramię, że nie wszystko jeszcze stracone. I choć historia zamiecie tę bitwę pod grubą warstwę wieków, choć podręczniki jej nie wspomną, to w cieniu kronik, w świadomości ludzi, którzy noszą zbroję nie tylko na ciele, ale i w sercu, Myślibórz przetrwał. Bo każda iskra, nawet najmniejsza, może kiedyś rozpalić ogień. Minęły lata. Santok znowu zmienił barwy z polskich na brandenburskie, z brandenburskich na królewskie, gdy wreszcie po dekadach chaosu Polska zaczęła dźwigać się z kolan. Ale o bitwie pod Myśliborzem nie mówiono już wiele. Zamilkły kroniki, zgasły wspomnienia. Otto V, który uciekł spod Myśliborza z raną i gniewem, do końca życia planował zemstę. Jego potomkowie będą przez kolejne stulecia wchodzić w konflikty z Królestwem Polskim. Czasem z mieczem, części z pergaminem. To potomkowie jego rodziny zatopią sztylet w piersi króla Polski Przemysła II na zasypanym śniegiem mrocznym szlaku pod Rokoźnem. Jeśli spodobała Ci się ta historia, jeśli uważasz, że warto przypomnieć o bitwach zapomnianych, zostaw komentarz. Nie zapomnij też zasubskrybować kanału, by nie przegapić kolejnych opowieści o bitwach, bohaterach i zdradach, które kształtowały naszą historię. I jeśli chcesz, możesz wesprzeć rozwój kanału. Każda forma wsparcia to dla mnie nie tylko pomoc, ale też docenienie mojego wkładu w propagowanie naszej historii. 5 zł to nie majątek, a dla mnie dobra kawa, którą wypiję podczas tworzenia kolejnych odcinków. Dziękuję, że byliście ze mną. Do usłyszenia w kolejnym odcinku historii, o których nie uczyli w szkole, ale powinno się o nich pamiętać.